E gli piace questo giocare così. No, non fa niente, è bravo. No, è bravo.